بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чуьра мархах лаьцна, мархин жайна доьшуш дара вай. И тахана 197-гӀа долу хьадис ду. И вай кхаба ца мегаш долу марханаш дуьйцуш дара-кх вай. Рузбан дийнахь марха кхаба ца мега элира вай вуьйда лаьтташ. ТӀаккха тахана а яра дуьйцу хьадис дуьйцуш верг СаӀд ибн Ӏубайд ву. قال: شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه. И Ӏумар ибн ал-Хаттаба халиф волуша, цо хьехам беш нисвелира ша, боху цо. فقال: هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما, элира боху Ӏумар ибн ал-Хаттабас. Яра тахана лора гӀурбан дийнахь дина хьехам бу яра. Яра ши ди, сийлахь волчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха ма кхаба аьлла, нахьи дина ши ди ду вайна, элира боху Ӏумар ибн Хаттабас. Марха ма кхаба аьлла. يوم فطركم من صيامكم. И ши ди муьлха ду хьуна аьлча, и аша марха дестина, мархи бутт дӀабаьлла, марха дестина дийи, праздник ду-кх иза. Марха дестина дийи, واليوم الآخر الذي تأكلون فيه من نسككم, элира боху. И шолгӀа долу ди, аша гӀурбан ди, гӀурбан дийнахьа шайн даьхнина урс хьаькхна, и жижиг дууш долу ди ду шуна, элира боху цо. И тӀаккха Ӏумар ибн Хаттабо билгалдаьккхина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам динийя, гӀурбан дийи, марха доста дийи, хьарам ду аьлла марха кхаба. Хьарам ду, цу дийнашкахьа Ӏеламчу нехан цу тӀехь барт бу, и цу шина дийнахьа марха кхаба хьарам ду аьлла, цу ши дийнахьа кхаба мегаш ца хилар, хӀунда аьлча и марха, вай ма-аллара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и билгалдоккхуша, и мархи бутт даже тӀеболабаллай, цхьа ди, ши ди хьалха марха ма кхаба элира вайга Делан Элчано. И ШаӀбанна чекхбаьллий хууш, ца хууш, шеко долуш долу ди ду-кх иза. И шеко йолуш долу дийнашкахь ма кхаба элира вайга Делан Элчано, и фарз марха, суннат марха отделить дан. И тӀаккха и фарз марха дӀа ма даьллехьа, и Дала шен хьикматаца и оцу дийнахьа а, и фарза кхидолу дийнашха дӀахадоша, оцу дийнахь наоборот хьоьга тоже ма кхаба аьлла хьоьга цу дийнахьа. И цул хьалхара долуш долу, Рамаданел хьалхара долуш долу дийноша нежелательно дара вай кхаба. А марха дӀадаьлча, и марха дош долу ди хьарам ду вайн кхаба. Ахь кхобахь цунах марха хир дац, иза кхабахьа, иза къа латар бен хӀума хир дац цунах. И цундела вайна кхузахь билгал долу, цхьаболчу нахана моьтту шаьш Ӏибадат дича, Аллахьана массо а хенахь герга боьлху шаьш. ХӀан-хӀа. Делан Элчано динарг дан дезаш ду вай. Делан Элчано вайга амар дина, амма дан деза вай. Делан Элчано нахьи дини, цунна тӀе, цуьнан царний собар дан деза оцу нахьи царний. И, масалан, цхьаболчарна, вай, масалан, маьркӀажа ламаз кхо ракаӀат ду, вай цхьаболчунна дагадеана диъ ракаӀат дийр дара ша аьлла. Дукха ма дуй, ракаӀат ду, сужуд ду, цу юкъа массо а муькъе догӀуш ду, фатихьат ду, дика ма дуй иза, зикар ду иза. И тӀаккха, хӀан-хӀа, Делан Элчано ма дарри дан дезаш ду иза. МаьркӀажа ламаз кхо ракаӀат ду, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат ду. Иштта вай Ӏибадатан Дала хӀоттийна вайн дозанаш ду вайн. Иштта мархи бутт дӀа ма баьллехьа, марха дош дийнахь вай йоам яа езаш ду. Вайн Дала делла совгӀат ду иза, вайна ши совгӀат делла вайна шарахь цхьацца догӀуш. И кӀирнахь цхьа Ӏуза догӀуш, цхьа совгӀат делла вайна. Иза рузбан ди ду. И тӀаккха вайна делла долу кхо совгӀат ду, и всего рузбан дийи, марха дош дийи, гӀурбан дийи, и оцу кхаа дийнахь вай я самукъадаккха дийш ду, оцу дийнахьа вайна хьанал долчу агӀор малар хуьлийла иза, яар хуьлийла иза, тӀеюху хӀума хуьлийла иза, цӀениг йохар, хазиг йохар, Делан Элчан суннат ду. И тӀаккха иза и дийнаш лардан дийш ду. Хьадисца вайн билгал долу, вайна марха дош дийнахьи, гӀурбан дийнахьи марха кхаба хьарам хилар. Хьарам хилар, и марха кхобахьа, и марха кхочуш ца хилар, и суннат марха хуьлийла иза, фарз марха хуьлийла иза, назар марха хуьлийла иза. Шен тӀе дожийна долу назар марха хуьлийла иза, иза марха цунна кхочуш хир дац цунах. Марха кхочуш хир дац, и тӀаккха Ӏумар бин Хаттаб халифо, иза хутӀба долчу хенахь дийцина ду иза. Рузба дӀа а даьлла, мархи бутт дӀабаьлла, хутӀба долчу хенахь дийцина ду иза. И оха хьадисо суннат гойту вайна, и мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа долуш долу хутӀба ма хуьлу цигахь Ӏуьйранна Ӏийд ламаз дале. И хутӀбанехьа, иза хьахдар суннат хилар. Иза хьахдар, тахана марха кхаба мегаш дац шуна, хьарам ду шуна аьлла, Ӏумар ибн Хаттабас ма-дарри, иза хьахдар суннат хилар го вайна оха хьадисца. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.